Apakah Anda juga merasa bahwa seiring bertambahnya usia, tubuh terasa seperti peralatan elektronik tua yang sesekali mengalami kerusakan kecil? Misalnya, bolak-balik di malam hari tidak bisa tidur, perut dan usus selalu terasa tidak nyaman, atau setiap kali pergantian musim, tenggorokan terasa kering, gatal, dan batuk parah. Jika Anda memiliki keluhan-keluhan ini, Anda wajib menonton video hari ini sampai selesai. Karena kunci untuk menyelesaikan masalah-masalah ini tersembunyi di dalam stoples madu berwarna kuning keemasan di dapur Anda. Saya tahu Anda mungkin khawatir dan berpikir, bukankah madu itu cuma gula? Lagi pula, banyak sekali madu palsu di luaran sana. Jangan khawatir, di video hari ini saya tidak hanya akan membersihkan nama baik madu murni dan mengajarkan Anda cara membedakan yang asli dan yang palsu, tetapi juga akan mengungkap sebuah kebijaksanaan leluhur kita. Hanya dengan menambahkan satu bahan ke dalam madu, efektivitasnya untuk mengatasi batuk membandel dan memperbaiki insomnia bisa langsung meningkat 10 kali lipat. Sebelum masuk ke topik utama, jika Anda benar-benar peduli dengan kesehatan diri sendiri dan keluarga, silakan klik tombol subscribe di bawah ini dan aktifkan lonceng notifikasinya untuk channel sehat di hari tua ini. Jika Anda menyukai konten yang kami bagikan, silakan ketik tubuh sehat di kolom komentar. Ini adalah doa terbaik untuk diri Anda sendiri dan juga dukungan terhangat bagi kami untuk terus berkarya. Kami juga menyambut Anda semua untuk berbagi pendapat dan pengalaman di kolom komentar di bawah. Baiklah, kita langsung masuk ke topik hari ini. Sebenarnya, apa saja efek menakjubkan dari 1 sendok teh madu ini? Pertama-tama, efek pertama yang akan saya bahas, yang juga menurut saya paling penting bagi manusia modern, adalah kemampuannya dalam meningkatkan kualitas tidur, membuat Anda tertidur pulas hingga pagi. Banyak dari kita berpikir bahwa tidur hanyalah berbaring diam dan membiarkan tubuh beristirahat. Sebenarnya, pandangan ini hanya setengah benar. Saat kita tertidur, bagian dalam tubuh kita sebenarnya sangat sibuk, terutama organ hati liver kita. Hati ibarat kepala insinyur shift malam bagi tubuh kita. Saat kita beristirahat, hati bekerja keras melakukan berbagai tugas perbaikan, detoksifikasi, memetabolisme zat sisa, memproduksi enzim baru, dan mengatur gula darah. Semua ini adalah proyek besar yang sangat menguras energi. Lalu, dari mana datangnya bahan bakar untuk pekerjaan hati ini? Tentu saja dari makanan yang kita konsumsi di siang hari, yang kemudian diubah menjadi glikogen hati. Masalahnya adalah, jika kita makan malam terlalu sedikit atau asupannya salah, cadangan bahan bakar hati mungkin tidak akan bertahan hingga pagi. Kira-kira sekitar pukul 3 atau 4 pagi, gudang bahan bakar akan habis. Begitu hati merasa tegang, tubuh akan memicu mekanisme darurat dengan melepaskan hormon adrenalin, yaitu hormon stres. Efek dari hormon ini adalah memaksa kita terbangun dari tidur yang lelap. Inilah sebabnya mengapa banyak orang selalu terbangun tiba-tiba di waktu yang sama, lalu mengalami jantung berdebar, berkeringat, dan otak mulai memikirkan hal-hal yang tidak karuan. Setelah itu, mereka hanya bisa menatap langit-langit dengan mata terbuka lebar hingga fajar menyingsing. Ini bukan berarti Anda menderita insomnia, melainkan tubuh Anda sedang meminta tolong kepada Anda. Bos, saya kehabisan bensin. Pada saat seperti ini, madu berperan sebagai rekan setim yang paling hebat. Glukosa dan fruktosa di dalamnya adalah gula sederhana, karena yang paling alami dan berkualitas tinggi, sehingga tubuh tidak perlu bersusah payah mencernanya dan dapat langsung menyerapnya. Sekitar setengah hingga 1 jam sebelum tidur, gunakan air hangat sekitar 40 derajat Celcius saja sudah cukup untuk menyeduh 1 sendok madu, lalu minumlah. Energi yang lembut ini akan dengan sangat stabil mengisi kembali gudang bahan bakar hati Anda, memungkinkannya bekerja dengan tenang semalaman penuh. Jika hati tidak meminta tolong dan adrenalin tidak datang mengganggu, otak Anda dapat dengan tenang memasuki fase tidur perbaikan yang paling dalam. Terlebih lagi, madu memiliki kemampuan yang lebih ajaib. Madu dapat membantu otak kita memproduksi zat pengantar saraf neurotransmitter yang disebut serotonin. Serotonin ini disebut oleh para ilmuwan sebagai hormon kebahagiaan yang dapat membuat suasana hati kita rileks dan merasa bahagia. Begitu malam tiba, tubuh akan dengan cerdik mengubah serotonin ini menjadi hormon kunci yang membantu kita tertidur, yaitu hormon melatonin. Anda lihat,
Proses ini sangat alami dan cerdas. Ini tidak seperti obat tidur yang seolah memukul Anda sampai pingsan dan memaksa tubuh untuk mati mendadak, melainkan seperti seorang ahli hipnotis yang lembut yang perlahan membantu Anda menyalakan saklar tidur tubuh Anda. Setelah membahas soal tidur, mari kita lihat efek menakjubkan yang kedua, merawat pencernaan dan menciptakan lingkungan internal tubuh yang sehat. Perut dan usus adalah pondasi dari kesehatan kita. Namun, ritme hidup manusia modern sangat cepat. Kita sering makan sembarangan, yang menyebabkan keluhan sakit lambung, perut kembung, sembelit, dan asam lambung naik menjadi sesuatu yang sudah biasa. Anda tidak boleh meremehkan masalah-masalah ini. Saluran pencernaan bukan hanya sekadar organ pencernaan, melainkan juga sistem kekebalan tubuh terbesar kita yang menampung lebih dari 70% sel-sel imun. Itulah sebabnya pepatah mengatakan, jika usus dijaga dengan baik, ratusan penyakit tidak akan datang menghampiri. Dalam hal ini, madu bertindak seperti seorang ahli perbaikan lambung dan usus. Pertama-tama, untuk lambung. Banyak penelitian telah membuktikan bahwa madu memiliki komponen antibakteri alami yang dapat menghambat aktivitas bakteri Helicobacter pylori yang sangat terkenal itu. Bakteri jahat ini sangat menyebalkan dan merupakan tersangka utama penyebab radang lambung gastritis dan tukak lambung. Saat diminum, madu akan membentuk lapisan pelindung alami di dinding lambung yang berfungsi menahan iritasi asam lambung. Jadi, jika Anda sering terbangun di pagi hari dengan mulut terasa pahit atau sering bersendawa, Anda bisa mencoba minum segelas air madu hangat setengah jam sebelum sarapan dengan perut kosong. Ini akan membangunkan sistem pencernaan Anda dengan lembut. Selanjutnya, untuk usus. Madu adalah makanan mewah favorit bakteri baik di dalam usus kita. Kandungan oligosakarida di dalamnya adalah prebiotik. Singkatnya, itu adalah kotak bekal makanan bagi probiotik bakteri di usus kita. Jika Anda memberi mereka makan, mereka akan tumbuh sehat dan kuat, berkembang biak menjadi pasukan yang besar, dan merebut kembali wilayah dari bakteri jahat. Ketika bakteri baik bertambah banyak, buang air besar Anda bukan hanya akan menjadi sangat lancar, kekebalan tubuh Anda juga akan ikut meningkat sehingga Anda tidak mudah terkena alergi atau flu. Bahkan, suasana hati Anda akan menjadi lebih baik. Karena ada jalur komunikasi langsung antara usus dan otak yang disebut poros usus otak good brain axis. Jika usus merasa nyaman, otak tidak akan terlalu cemas. Selanjutnya, efek ketiga ini mungkin akan mengubah pandangan banyak orang, antiinflamasi, anti peradangan, antioksidan, dan menunda penuaan tubuh. Begitu mendengar kata anti penuaan, Anda mungkin langsung memikirkan berbagai produk perawatan kulit yang mahal. Padahal, anti penuaan yang sesungguhnya harus dimulai dari dalam keluar. Alasan mengapa tubuh kita menua, kulit berflek dan keriput, serta stamina menurun, salah satu penyebab terbesarnya adalah karena terlalu banyak radikal bebas di dalam tubuh. Anda bisa membayangkan radikal bebas sebagai penjahat kecil yang dihasilkan di dalam tubuh kita akibat proses metabolisme. Penjahat kecil ini sangat tidak stabil. Mereka akan berkeliaran tak terkendali di dalam tubuh kita dan menyerang sel-sel sehat, sehingga menyebabkan stres oksidatif. Proses ini persis seperti besi yang dibiarkan lama akan berkarat. Atau apel yang dipotong akan berubah menjadi kecoklatan. Peradangan kronis dan stres oksidatif dalam jangka panjang adalah awal mula dari semua penyakit kronis dan penuaan. Lalu, apa yang harus kita lakukan? Kita membutuhkan antioksidan untuk melawan para penjahat kecil ini. Dan madu murni yang asli adalah sebuah harta karun antioksidan. Madu mengandung puluhan jenis polifenol, flavonoid, dan komponen antioksidan lain yang berasal dari tumbuhan. Komponen-komponen ini ibarat petugas kebersihan di dalam tubuh yang dapat membantu menetralisir radikal bebas tersebut dan melindungi DNA sel-sel kita dari kerusakan. Ini setara dengan membangun sebuah tembok pelindung firewall bagi Anda di tingkat sel terkecil. Sampai di sini pasti ada banyak teman-teman penderita diabetes atau yang memiliki gula darah tinggi yang mulai keringat dingin. Wahai dokter, Budi Hartono dari Sehat di Hari Tua, Anda sudah menjelaskan begitu banyak manfaat, tapi madu itu kan manis. Apakah orang-orang seperti kami benar-benar boleh mengonsumsinya?
Tenang saja, para ahli sudah sejak lama memikirkan pertanyaan ini untuk kita. Jawabannya adalah boleh, tetapi mutlak ada metode dan persyaratannya. Ini adalah sebuah mitos yang sangat krusial. Benar, madu memang manis, tetapi rasa manisnya memiliki konsep yang sepenuhnya berbeda dengan gula rafinasi yang biasa kita temukan di kue, biskuit, atau minuman manis. Saat kita mengonsumsi gula rafinasi, gula darah kita akan langsung melesat ke titik tertinggi dalam sekejap seperti naik roller coaster, lalu dengan cepat anjlok kembali. Ini memberikan beban yang sangat besar bagi tubuh. Sebaliknya, gula alami dalam madu terutama adalah glukosa dan fruktosa, yang dapat diserap tubuh dengan sangat cepat. Namun, karena madu juga kaya akan berbagai enzim, vitamin, mineral, dan antioksidan yang kita sebutkan tadi, nutrisi-nutrisi berharga ini justru dapat membantu meningkatkan sensitivitas insulin, sehingga gula darah dapat masuk ke dalam sel dengan lebih stabil untuk digunakan. Dalam beberapa tahun terakhir, sebuah jurnal tinjauan nutrisi internasional menunjukkan bahwa bagi penderita pradiabetes atau penderita diabetes ringan, asupan madu alami dalam porsi wajar untuk jangka panjang justru dapat membantu menurunkan kadar gula darah puasa dan angka HbA1c hemoglobin terglikasi. Kuncinya ada pada dua kata, porsi sedang dan kombinasi yang tepat. Saran dari para ahli adalah, porsi harian sama sekali tidak boleh lebih dari 1 sendok teh kecil sekitar 5 gram. Dan sebaiknya jangan dimakan sendirian saat perut kosong. Anda bisa menambahkannya ke dalam yogurt tanpa gula, oatmeal, atau dimakan bersama segenggam kacang-kacangan. Tujuannya adalah memanfaatkan protein dan serat makanan dari bahan lain tersebut untuk memperlambat laju kenaikan gula darah. Tentu saja, jika Anda adalah penderita diabetes, sebelum mencoba sebaiknya diskusikan terlebih dahulu dengan dokter spesialis Anda atau ahli gizi agar lebih aman. Selanjutnya, manfaat kelima berkaitan dengan jantung dan pembuluh darah kita. Melindungi sistem kardiovaskular agar tetap awet muda. Penyakit kardiovaskular adalah pembunuh terbesar bagi kesehatan lansia. Antioksidan dalam madu tidak hanya bersifat anti penuaan, tetapi juga dapat mencegah teroksidasinya kolesterol jahat di dalam darah kita. Anda bisa membayangkan kolesterol jahat sebagai truk sampah. Jika teroksidasi, truk sampah ini akan menjadi sangat lengket dan mudah menempel di dinding pembuluh darah. Lama-kelamaan, pembuluh darah akan mengeras dan tersumbat. Antioksidan dalam madu dapat mencegah terjadinya proses oksidasi ini. Di saat yang sama, madu juga dapat membantu meningkatkan kadar kolesterol baik. Kolesterol baik ibarat petugas kebersihan di pembuluh darah yang secara khusus bertugas menyapu bersih sampah di dinding pembuluh darah. Proses keseimbangan ini akan membuat pembuluh darah kita tetap bersih dan elastis. Selain itu, madu kaya akan mineral alami, yakni kalium. Elemen ini memiliki efek membantu melebarkan pembuluh darah dan menstabilkan tekanan darah, sehingga dapat meringankan beban kerja jantung kita. Poin ke-6. Memperkuat perisai kekebalan tubuh kita. Di era pasca pandemi, semua orang pasti sudah tahu betapa pentingnya sistem imun. Madu adalah penyeimbang kekebalan alami, imunomodulator yang paling mudah didapatkan. Saat Anda merasa tenggorokan agak gatal dan sepertinya mau masuk angin atau flu, segeralah menyeduh segelas air madu lemon hangat atau teh jahe madu. Minuman ini bisa sangat efektif meredakan gejala awal dan menahan laju virus agar tidak masuk. Berbicara soal campuran madu dan jahe teh, saya harus membagikannya secara khusus di sini. Inilah rahasia yang sengaja kami simpan di judul video hari ini. Sebenarnya, apa bahan yang ditambahkan ke dalam madu itu? Jawabannya adalah bahan yang paling umum ada di dapur, jahe segar. Ketika dua bahan ini dicampur menjadi satu, khasiatnya untuk meredakan batuk, melembabkan tenggorokan, dan mengencerkan dahak sungguh luar biasa hebatnya. Saya tidak sedang bicara sembarangan. Ini adalah kebijaksanaan pengobatan makanan, food therapy, yang diwariskan oleh nenek moyang kita dan bahkan diakui oleh banyak praktisi medis. Coba Anda perhatikan, jahe terutama jahe tua sifatnya hangat dan sedikit pedas. Dalam pandangan pengobatan tradisional, jahe sangat baik untuk mengusir angin dan dingin, menghangatkan bagian perut, mengencerkan dahak,
serta menghentikan batuk. Singkat kata, jahe membantu tubuh membuang hawa dingin, menghangatkan badan, sekaligus membantu mencairkan dahak kental yang menempel di tenggorokan agar lebih mudah dibatukan keluar. Sementara madu, seperti yang telah kita bahas, memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi alami. Teksturnya yang kental saat diminum rasanya seperti melapisi tenggorokan yang kering dan meradang dengan selaput pelindung yang lembut. Ia bisa langsung meredakan rasa kering dan gatal tersebut. Jadi, ketika kedua bahan kuat ini bersatu padu, yang satu bertugas menghangatkan tubuh, mengusir dingin, dan mencairkan dahak dari dalam. Sementara yang lainnya bertugas menenangkan, meredakan, dan memperbaiki selaput lendir di permukaan. Bukankah ini pasangan yang sangat sempurna? Di sini saya akan mengajarkan cara yang paling praktis namun efektif untuk membuat minuman penangkal batuk. Teh jahe madu. Pertama-tama siapkan sepotong kecil jahe tua kira-kira seukuran 1 ruas ibu jari. Cuci sampai bersih tanpa perlu dikupas. Kemudian, gunakan parutan untuk memarut jahe tersebut menjadi pasta jahe yang lumat. Selanjutnya, masukkan parutan jahe ke dalam gelas dan tuangkan sekitar 200 cc air mendidih. Tutup gelasnya dan biarkan meresap selama 5 hingga 10 menit. Terakhir, dan ini adalah langkah krusial, tunggu sampai seduhan teh jahe itu sedikit mendingin hingga terasa hangat dan tidak lagi membakar lidah sekitar suhu 40 hingga 50 derajat Celcius. Saat itulah Anda baru menambahkan 1 hingga 2 sendok teh kecil madu murni sesuai selera manis Anda, lalu aduk hingga rata. Anda harus ingat dengan sungguh-sungguh, madu sama sekali tidak boleh diseduh menggunakan air yang mendidih. Jika tidak, enzim dan zat aktif yang paling berharga di dalamnya akan rusak kepanasan, sehingga khasiatnya akan jauh berkurang drastis. Segelas teh jahe madu yang hangat, manis, namun dengan sentuhan rasa pedas yang lembut ini bisa Anda minum masing-masing 1 gelas di pagi dan malam hari. Saat meminumnya, seruput pelan-pelan, biarkan airnya diam sebentar di area tenggorokan selama beberapa detik. Rasa gatal dan dorongan untuk batuk pasti akan langsung jauh lebih mereda. Setelah membahas begitu banyak khasiat ajaib dari madu, sekarang kita sampai pada bagian yang paling diminati oleh Anda semua. Bagaimana cara memilihnya, cara mengonsumsinya, cara menyimpannya, dan yang terpenting, bagaimana cara agar tidak membeli madu palsu. Pertama, bagaimana cara memilih sebotol madu murni yang asli? Saya akan membagikan beberapa jurus ampuh dari para ahli. Pertama, periksa label kemasan. Komposisi pada kemasan harus tertulis 100% madu murni. Jika tertulis sirup rasa madu atau sejenisnya, itu pasti palsu. Yang terbaik adalah memilih produk yang telah lulus standar BPOM, memiliki sertifikasi logo resmi yang jelas, atau membelinya langsung dari peternak lebah lokal yang dapat Anda percayai. Itu adalah cara yang paling terjamin. Kedua, lihat penampilan dan teksturnya. Balikan stoples madu tersebut. Karena kadar airnya yang rendah, madu murni akan mengalir ke bawah dengan sangat lambat. Madu palsu umumnya sangat encer dan mengalir cepat. Selain itu, busa pada madu murni terbentuk sangat halus dan bertahan lama. Sedangkan busa pada madu palsu bentuknya cenderung kasar dan cepat sekali menghilang. Ketiga, dan yang terpenting, lihat proses pengkristalannya. Ini adalah hal yang paling sering disalahpahami oleh banyak orang. Banyak orang melihat kristal putih yang keras di dasar botol madu, lalu menyangka itu adalah gula tambahan atau madunya sudah rusak, basi, kemudian membuangnya. Itu sungguh pemborosan yang sangat besar. Biar saya beritahukan kepada Anda, itu justru merupakan bukti terbaik bahwa madu tersebut murni. Kandungan glukosa di dalam madu sangat mudah mengkristal dan mengendap ketika berada pada suhu yang agak dingin. Ini adalah fenomena fisik yang sangat wajar. Sebaliknya, madu palsu yang dicampur dengan sirup fruktosa buatan, sedingin apapun Anda menyimpannya, tidak akan pernah mengkristal. Jadi, lain kali jika Anda melihat kristal pada madu Anda justru harus senang, itu tandanya Anda telah membeli barang yang bagus kualitasnya. Selanjutnya, setelah dibeli dan dibawa pulang, bagaimana cara konsumsi yang memberikan efek terbaik? Saat bangun pagi, gunakan air hangat di bawah suhu 40 derajat Celcius untuk menyeduh segelas air madu guna membersihkan usus dan membangunkan tubuh. Pada malam hari, 1 jam sebelum tidur, seduh segelas susu madu hangat atau teh madu
untuk membantu Anda tidur nyenyak sepanjang malam. Ingat, suhu air seduhan mutlak tidak boleh terlalu panas. Untuk takaran harian, sekitar 1 hingga 2 sendok teh kecil sudah sangat cukup. Mengonsumsi lebih dari itu tidak akan memberikan manfaat yang lebih baik. Terakhir, bagaimana cara menyimpannya? Sangat sederhana. Cukup letakkan di sudut rumah yang sejuk, kering, dan tidak terkena paparan sinar matahari langsung. Madu sama sekali tidak perlu dimasukkan ke dalam kulkas, lemari es. Memasukkannya ke kulkas hanya akan membuatnya mengkristal lebih cepat dan menjadi keras seperti batu, sehingga sangat sulit disendok. Selain itu, setiap kali Anda akan mengambil madu, gunakanlah sendok yang bersih dan benar-benar kering. Pastikan mutlak tidak ada sisa air keran atau air liur yang masuk ke dalam stoples madu tersebut. Jika tidak, madu akan sangat mudah terfermentasi. Baiklah teman-teman, hari ini kita telah berbincang banyak tentang ilmu seputar madu. Semoga penjelasan ini bisa meluruskan kesalahpahaman Anda tentang madu di masa lalu. Di akhir video ini, mari kita ulas dengan cepat beberapa poin terpenting yang sudah kita pelajari hari ini. Poin pertama, 6. Khasiat ajaib madu. Madu tidak hanya sekadar pemanis, melainkan seorang ahli hipnotis untuk memperbaiki tidur, spesialis pemulihan lambung dan usus, penjaga keremajaan berkat anti-inflamasi, antioksidannya, tangan tak terlihat yang melindungi kesehatan kardiovaskular, perisai alami yang memperkuat sistem imun, serta pemicu hormon kebahagiaan untuk menstabilkan emosi. Poin kedua, tambahkan satu bahan ini, khasiat madu berlipat 10. Ingatlah resep tradisional pengusir dingin pereda batuk yang kita bagikan. Air jahe hangat ditambah madu. Jahe segar mengusir hawa dingin dan mencairkan dahak, sedangkan madu melembabkan tenggorokan dan meredakan radang. Gabungan keduanya adalah salah satu metode paling alami dan efektif untuk mengatasi ketidaknyamanan tenggorokan di tahap awal flu serta meredakan batuk membandel yang menyiksa. Poin ketiga, penderita diabetes boleh mengonsumsi, tapi ada syaratnya. Kuncinya ada pada porsi secukupnya maksimal 1 sendok teh per hari. Dan kombinasinya bisa dicampur bersama makanan sehat lain atau dibarengi sumber protein, serat. Dan pastikan berkonsultasi dengan dokter Anda terlebih dahulu. Poin keempat, jurus jitu membedakan madu asli dan palsu. Ingatlah 3 trik utama. Lihat labelnya harus 100% madu murni, perhatikan teksturnya mengalir lambat dan buih halus, serta perhatikan kristalnya, hanya madu murni yang baik yang bisa mengkristal di suhu dingin. Poin kelima, aturan emas konsumsi dan penyimpanan yang tepat. Seduh menggunakan air bersuhu rendah air seduhan, sama sekali tidak boleh melebihi 50 derajat Celcius jika tidak gizinya akan hancur lebur. Untuk penyimpanan, cukup letakkan di suhu ruang yang teduh, tak perlu didinginkan ke dalam kulkas. Teman-teman yang terkasih, madu mungkin bukanlah obat dewa yang sakti mandraguna untuk mengobati ratusan jenis penyakit. Namun, ia benar-benar merupakan sebuah hadiah alami yang sangat lembut namun penuh kekuatan menyembuhkan, yang dianugerahkan oleh alam semesta untuk kita. Jika Anda merasa video hari ini berguna dan membantu Anda, jangan pelit untuk menekan tombol like pada video ini dan bagikan tautannya kepada keluarga serta teman-teman yang Anda pedulikan. Satu tindakan kecil dari Anda dapat membantu lebih banyak orang untuk mendapatkan pengetahuan berharga tentang kesehatan. Kami juga mengundang Anda untuk membagikan tips pribadi Anda dalam menggunakan madu. Atau, jika ada pertanyaan, jangan ragu sampaikan di kolom komentar agar kita bisa bertukar pikiran dan belajar bersama. Program kita hari ini cukup sampai di sini. Sampai jumpa lagi di kesempatan berikutnya.